Wondisamala, ea, samagona tulo, ea, sandisiya ndekha, wondisamala, wasunga moyo, ea, samagona tulo, ea, sadzandisiya ine ndekha, wondisamala. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic zotsatira zakutalikirana. Tikuwerenga Genesis chapter number 3 kuyambira verse number 1. Mawu otsogolera: kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Verse number 1: Ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zamthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, "Eya, kodi anatitu Mulungu, usadye mitengo yonse ya m'mundamu?" Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, "Zipatso za mitengo ya m'mundamu tidye, koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda, Mulungu anati, musadye umenewo, 1 musakhudze umenewo, mungadzafe." Njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, "Kufa simudzafa ayi, chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mudzadya umenewo adzatseguka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu, kudziwa zabwino ndi zoyipa." Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tiuyamikani, tiupasani ulemu. Inu ndi mfumu ya mafumu, inu ndi kalonga wa mtendere. Lankhulaninso, phunzitsani, indidzudzulani, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Ine sinayende, nali pamudzi. Mvula kuno ikugwa kwambiri tsiku ntsiku. Tangoona Loweruka ayi ndi Sunday better. Tinali ni msonkhano mchikwawamu, sunatheke chifukwa mvula inachuluka. Ndipo tikuyamika Ambuye chifukwa ndi chimene tidachipempherera, kuti mwina ngati angatikomerebe mtima nkumaliza bwino chaka chino, tikhale ndi kholola yambiri. Munda u, believer, ngwaukulu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti mbali imeneyonso ntchito yayenda. Believer, kwina kuti magalauza, kwina kuti magwesa, ntchito ilipo. Mulungu alemekezeke kwambiri. Sabata yatha tinasiyana pano, timanena kuti mzimu wonama. Agidiyoni adavala masanza, Agidiyoni adatenga dzimatumba dzakutha, Agidiyoni adavala zinsapato dzong'ambika-ng'ambika, dzimayala dzong'ambika-ng'ambika, nkumabwera kwa Joshua nkumuwuza kuti tachokera ku dziko lakutalitali, tabwera kuti tidzangokhala akapolo, pamene adali ochokera around. Sadanene choona, adampusisa Joshua, adanamiza Joshua. Adaonekadi ngati anthu otopa, thupi yawo thukuta-thukuta, adaonekadi ngati ochoka kutali, koma akuchoka patali. Bodza, kunama. Ndeti manena sabata yatha, chinzimu chimenechi chikuononga ichi, chinzimu chonama chikuononga ichi. Amayi ambiri akulira chinzimu chonama, azibambo ambiri akulira chinzimu chonama, mabanja agwedera chinzimu chonama, maofesi avuta chinzimu chonama. Sadaphunzire, alibe digiri imeneyo, koma kunama, kunama, kunama. Ngobereka kale koma sanena choonadi, kunama. Asiyana ndi amuna 7, akuti banja langa idatha ndi imodzi, kunama, kunama. Akadzadzidziwa mawa Mr Chimwala, banja idzavuta. Akadzadziwa mawa Nansuzi, akadzadziwa Nansuzi, madala adzakupitikisani mkazi. Dzadzibambo dzambiri dzonama, dzadzibambo dzambiri makhulukhu kunama, adzibambo ambiri sanena choonadi, kunama, kunama. Mungamamunamize mkazi wanu, simunganene choonadi kwa akazi anu, Muchokera kuti? Ayi, ayi, pepani, lerolo kuntchito kudali meeting, nde meeting imeneyi tinayiyamba chama 2, nde meeting imeneyi imatha chama 10:30 p.m. Meeting imeneyi abwanayo yoyamba 2 mpaka nankumatha 11 koloko usiku. Amunanga, amunanga, ndo umangodabwa maso, umangodabwa so ukalipako. Mudalidi ku meeting ku ofesi kapena mudali ku ofesi ya awiriwiri, ya awiriwiri ndi mayi wa pamunsi uja? Ndi ofesinso fukamakhala mkalumu, ndi meeting inso, koma kunamizira yakuntchito. Chinzimu chakunama, nama, kunama, kunama. Azimayi ambiri anamizira azibambo ena kuti andipasa mimba ndi awa, koma si oyo. Angoyang'ana kuti amene angandithandize ndi ndani. Mimba imene yachokeradi kwa mzibambo amene. Chinzimu chonama chaononga ku dziko. Anthu ena achosedwa ntchito kunama, anthu ena, anthu ena mbiri zawo zidayipa kunama, kunama. Kudziko kuno believer anthu amayipisirana mbiri. Kudziko kuno believer anthu akunama. Kudziko kuno believer zinthu sizili bwino mukafufudza, kunama. Ndipitirize bwanji mmawa? Chifukwa nkhani iyi, iyi ya Adamu ndi Hava tayiwerengayi, mawa tifika konsoku. Kukuoneka bodza kumapetoku, kukuoneka kunama kumapetoku, chilungamo sichikudziwika kumapetoku. Mawa tidzakhala tikupitiriza ndikudzawomba mkota. Kudziko kwadzadza anthu onama. Mumayidziwadi ntchito imene mudayigwirapo kale? Ntchito imene kumangoyankha basi, "Ah, yes, yes, nzizi mwaononga zinthu dzaini yake. Mungathe kukonza foni, mumatha kumanga inu ndi maluzi ndi dzinja ladzi. Ineyo ndine builder la ine. Mumamanga inu, mumayendetsa inuyo. Pepa lanu ilikuti? Idapya moto. Chinzimu chakunama out mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu. Ah, ndidali kukwaya. Ah, udali kukwaya? Ndidali kumsonkhano, kumsonkhano amapemphero. Oh, sonkhano amapemphero. Samalani, zidzadziwika mmawa. Lero tikunena kuti believer tikuyamba ndi wiki iyi kunena kuti zotsatira zakutalikirana. Kutalikirana kuli nkuipa, kutalikirana sikwabwino. Kutalikirana, kutalikirana, kutalikirana muvuba yatu, kutalikirana ayi, kutalikirana. Mwana Mulungu, banja loyamba, banja loyamba pa dziko pano, ukwati woyamba pa dziko pano, mzibambo woyambirira pa dziko pano and mzimayiso woyambirira pa dziko pano, tikukamba za bambo Adamu ndi mayi Hava. Awawa ngoyamba pa dziko pano. Adayamba ulengedwa, believer, dothi lenileni, Mulungu nkukanda m'manja mwace nkuumba munthu. Adaumba Adamu, nthiti ija imene idachosedwa mwa Adamu nkupangira mkazi, kutaku mkazi wace ndi Havai. Tukamba za mayi woyamba, tukambanso za mzibambo woyamba, tukamba za banja loyamba. Nde tikunena kuti pali vuto tikamatalikirana, pali zotsatira tikamatalikirana. Malemba onena kuti ngati banja, anthu yawawa amakhala m'munda. Mukuwerenga m'munsimu, kuyambirirako Mulungu adawapasa zonse. Baibulo anena kuti asadalenge mamuna ndi mkazi, Jehova adayamba kulenga zinthu zawo. Baibulo anati tsiku loyamba adalenga zakuti, lachiwiri adalenga zakuti, mpaka nakuwapasa zowunikira, mpaka nakuwapasa udzu, kuwalengera zakudya, magwafa, kuwapasa zakudya zonse zoyenera munda, zipatso zabwino zabwino, maposa, china chilichonse, kama orange, mananchesi, mapeyala, zonse zidali munda umenewu. Munda umenewu, munda wodzadza ndi zipatso, munda wodzadza nzakudya, munda wodzadza nziri zonse. Ati atatha kulenga zonse kumwamba, Mulungu adati, "No, timpange munthu muchifanizo chathu kuti ayang'anire zimene talengazi, komanso azisamala mundawo, adziulima mundawo." Believer, kulima kuti Mulungu adakunena munthu asadachimwe, chifukwa ena amangoti, "Ayi, kulimaku ndi Adamu, Adamu." Iya, kulengedwa kwa munthu poyambirirako Mulungu adanena choncho. Ena nkamuuza kuti usamale munda asadachimwe. Mangofuna mudzingokhala tambalale. Ntchito adauzidwa Adamu asadachimwe: usamale mundawo, uyang'anire mundawo. Ndikuwauza zonse zoyenera kuchita. Zakudya ndi izi, zophwasula ndi izi, nyama zili mmenemu, nkhuli ikakugwirani, muli ambawala mmenemu, muli agwape mmenemu, muli nyama za m'madzi zilipo, izo zambo zilipo, tadyani mmenemo. Akampango ali mmenemo, mukamafuna abombe ali mmenemo, tatafunani, tadalitsikani. Kamukufuna nyama zing'ono zing'ono, kamufuna nyama zikulu zikulu, mpata muli nawo. Njati ili mmenemo, palibenso zoti agemu atigwira kuti tapha njati. Adali ndi udindo onse Adamu ndi Eva, odya nyama imene akufuna, odya chipaso imene akufuna munda. Ndi tsiku lina, ine sindikudziwa adali kuti Adamu, mayi awa adapezeka ali munda. Mayi awa adali okhaokha munda. Sindikudziwa kuti adali kuti Adamu. Adamu adapita kuti? Adamu akuti adakumana ndi njoka. Baibulo nakuti njoka idali yochenjera yoposa zamoyo zonse zimene Jehova adadzipanga. Baibulo ikunena kuti njokayo idayamba kumulankhulitsa mzimayi, and chimene njoka akuyamba mawu yake, believer, akuyamba mawu anchikoka. And ine ndikudziwa kulankhula kwa njokaku, adaona kuti Adamu palibe. Baibulo ikunena kuti adati, "Eya, mumumva njoka, eya, kodi anati Mulungu kuti zipatso zonse za mundamu musadye?" Koma njoka ne Baibulo linakuti mzimayi adayiyankha. Poyamba adayiyankha, "Ayi, sadanene choncho. Mulungu atiuza kuti zipatso zonse za mundamu titafune, tidye, koma ngati pali chiletso ndi mtengo umodzi wokha wa mkati mwa munda, and mtengo umenewu ndi mtengo odziwitsa zabwino nzoyipa. Mulungu anena kuti tisaudye, osati kudya kokha, ngakhale kukhudza ayi, chifukwa kumwambako achita kunena yawo adatilengayo, adatilengayo, adatiumbayo, iyeyi adafuna kuti ife tiyang'anire mundawo. Bwana wathuyo anena kuti tisaukhudze, tisaudye, ndipo achita kunenetsa tidzakodi takhudza, tachita makani, kusamvera, kukhudza ndi kudya, tidzafa." Anena ndi amene adatilenga. Anena ndi amene atiyika m'munda muno mtengo umodzi wokha, koma magwafa onsewa tidye, mapapaya onsewa tidye, maoranji onsewa tidye, maaposi onsewa tidye, zonse za m'mundamu tikudya, tikutafuna. Ngati ukuona thanzi, tikudya zimenezi. Ngati ukuona kunenepako, tikudya zimenezi. Ukuona matsaya anga, tikudya zimenezi. Ukuona ndikuoneka ine wonyentchera, amuna anganso ngonenepa, tikudya zimenezi. Yawe atipatsa, Yawe sadatikanize, atipanga release, koma mtengo umodzi wokha akuti tisadye. Ndiye njoka ija idati, "Ah, okay, mitengo yonse ati mudye, zipatso zonse ati mudye, akuletsani wokha." Akumuuza kuti kuteku ngati pali mtengo umene wabwino kwambiri kudya ndi umene akuletsani, akupasani okhe mitengo yopanda pake. Koma njoka akupasani kuti mudye mitengo yopanda pake, kuteku ngati pali mtengo chipatso chache nchokoma 100% kuposa chonse, mtengo wacho ndi umene akuletsani. Ngati pali mtengo wabwino kwambiri ndi umenewu, ngati pali chipatso chenicheni ndi chimenechi. Adachemerera, adauchemerera, koma nthawi imene nkuti mamuna palibe. Believer adali kuti? Tikunena kuti zotsatira zakutalikirana, kuipa kwakutalikirana ndokondedwa. Njoka idayamba kulalikira, njoka idayamba kukometsa chinthu chimene Yehova adaletsa, njoka idayamba kumkopa mzimayi, njoka idayamba kuchemerera mtengo, njoka idandodomesa mzimayi, njoka idanena zosanena kunena. Baibulo inena kuti atachemerera, atachemerera njoka, ataunena mtengo kuti ngwabwino, Mulungu adampunjira ina nkanena kuti Mulungu akupusisani. Mwina kwasasiti amakukondani luya, samakukondani, angakuuzeni muzidya gwafa basi, angakuuzeni nthochi basi, mtengo, mtengo weniweni, mtengo. Ndi malemba kuti mtengo udali wabwino kuyang'ana m'maso, ati wolakalakika, mtengo wopasa kasu kuyang'ana chipatso chache chodolola moyo. Baibulo linena kuti mzimayi adatengeka. Apa ndimapanena mobwereza, uwu ndi mtengo. Believer, mukundimvaka? Dzina lake ni mtengo wodziwisa zabwino ndi zoyipa. Ndamvapo ena, ndamvapo ena akupalamula gahena, ndamvapo ena akunena kuti aa, mtengo umene ndiye kuti akukamba za mzimayi. Believer, ukadzamva ena akulankhula choncho, ndi chiwanda. Uwu ndi mtengo weniweni, and Mulungu alibe mdzukulu wake. Malemba mu Baibulo anena zonse, kagawo logonana Baibulo adanena, and Mulungu alibe manyazi ndi munthu. Akati mtengo, Baibulo ndi mtengo, ndipo mtengo umene dzina lake ndi lomweli, mtengo wodziwisa zabwino nzoyipa. Monga ulili mtengo wa na maoranje, chimodzimodzi mtengo umenewu ndi mtengo wa chipatso umene Mulungu adauza kuti musadye. And Mulungu sakukamba za matupi yawo, ayi, ayi, ayi. Mundimvaka? Ayi. Paja Mulungu adauza banja, adayidalisa, adauza kuti mubalane. Mukumbukira chapter number 1 cha buku la Genesis, verse number 20, 28, ati Mulungu adadalisa iwo nanena kuti mubalane, muligonjese dziko lapansi. Akati kubalana, sikugonanako. Apa tikukamba za mtengo weniweni, mtengo weniweni umene adalitsedwa tidonse bwana Mulungu. And mukawerenga chapter number 4, akuti Adamu adamudziwa mkazi wake, kutanthauza kuti nthawi yonseyi anthu asanakhale malo amodzi. Anadzakhala malo amodzi ku chapter number 4, atangodziwa mkazi wake, atagonana ndi mkazi wake, mpamene mimba imapezeka, nkubadwa achina Kaini aja ndi Abelo. Adandziwa mkazi kumapeto. Apa ndi mtengo weniweni. Ndimafuna ndineneni kuti ana tasikeva amene mumayenda ndikumazunguza anthu, ayi, ayi, Hava adagona na njoka, mukayankha, mukayankha mulandu umene mukayankha. Kaya mudaphunzira Bible school achaiti, mukayankha. And ndi chiwanda chachikulu kwambiri chosokoneza malemba. Ngati sukuzidziwa, bwanji kutseka pakamwa? Uwu ndi mtengo wenewene, mtengo wodziwisa zabwino ndi zoyipa. Lero tikunena kuti kuyipa pakutalikirana, kuyipa kotalikirana, ngozi imachitika tikamatalikirana. Tisamatalikirane. Haleluya! Gawo loyamba ndimafuna ndilizekhwere: tisamatalikirane ndi Mulungu, pali ngozi. Believer, usamatalikirane ndi Mulungu, chifukwa ngati Mulungu akutalikira, automatically njoka ikuyandikira. And njoka ikakuyandikira, idzakupusisa, idzachemerera m'maganizo mwako zinthu zosayenera kuchemereredwa. Njoka imakongolesa zinthu zoyipa chifukwa chakuti Mulungu akutalikira. Njoka imakuchemerera kuti upange chinthu chimene sungedathe kupanga. Believer, ndivomereza, ndikunena ndi wina udasilira mzimayi, mwina nkutheka ndine bawakhala naye nthawi itali, maso mwakomo sikuti adali ungathe kumfunayi, koma akatalikira Mulungu, umadzamona mkazi amene uja wokongola, iwe nkumasowa naye mtendere. Nimafuna ndinene pano, kumakhala kutalikira kwa Mulungu. Now maganizo ako mdyerekezi aba. And mdyerekezi akanguti akubera nzeru za mmaganizo mwako, umayamba kufuna chinthu chimene Mulungu akakhala ali pompo sungachifune. Akakubera Jehova mmaganizo, I mean devil mmaganizo, chimene chimachitika payo, umakhoza ngakhale kusilira wa ntchito wako. Ndiye kuti Mulungu akutalikira, Mulungu akutalikira, uli wekha wekha. Na njoka pomwepo imangolowa nkumachemerera. Umona mkazi, ukuona bwanji thako lake? Uona mwendo wake? Ukuona bwanji bere yake? Bwanji utachita naye? Believer, zimakhala mmaganizo and amachemerera zimene zindi nyabuyo. And ukachitadi chigololo chotamvera, ndi pamene akachoka Satana na umadziguguda mu mtima: ndachitadi, chachitika nchani? Chachitika nchani? Mudzafika cha kutalikirana ndi Mulungu. Zotsatira zakutalikirana, umadya zosanena kuti. Zotsatira zakutalikirana, umachita zosanena kuchita. Zotsatira zakutalikirana, ndikunena ndi ambiri pano akudziguguda pachifuwa, ndikunena ndi ambiri pano akulira paokha: ndapangadi zimenezi ndine, ndachitadi zimenezi ndine. Believer, ndimafuna ndikuuze ngozi yayikulu: unatalikirana ndi Mulungu, nchifukwa chache njoka yakunamiza muvi wachiponyeponye. Ndinene ndi inu wokwatira, inu wokwatidwa, musamayende nokha, musamakhale kwanokha nthawi yayitali. Kuli njoka ku dziko yonamiza, kuli njoka ku dziko lopusisa, kuli njoka ku dziko imachemerera zinthu, kuli njoka ku dziko, kuli njoka. Muvi ubwetekatu. Muli kunja kwa dziko, akazanu ali ku Malawi. Mukutha kuona kutalikirana ku distance imeneyi? Kodi mukutha kuona kuku njoka idzabwera kudzauza akazanu: amuna anu ku South Africa ali ndi mkazi, amuna anu ku South Africa daily mnyumba mwawo, amuna anu ku South Africa ali ndi mwana, amuna anu ku South Africa? By and by, mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu adzayamba kulingalira, adzayamba kuchita zimene sadere kuchita. Why? Kutalikirana, kutalikirana. Ndikukamba ndi abambo angati amene mwatalikirana ndi akazanu? Kuli njoka, kuli njoka, simungayandikirane. Ndikunena ndi mzibambo mzanga, unapita kunja kwa dziko chaka chino cha namba 10, mkazi wansiya Malawi kuno, udansiya mwana wang'ono. Mwana uja, mwana uja adayamba preschool, tikulankhula pano ali standard 8, wina ali form 1. Inu muli kunjabe kwa dziko, mwana wanzanu muganizira, sizimakukhudzani. Jadzibambo dzina muli ndi dzibwenzi kunja kwa dziko, jadzibambo dzina mwatenga akazi nyumba, ndenkumati: usadandole, mkazi wanga ndikubwera. Olo ndalama mutumise pamukulu kapapaisa, mzimayi uyuyu afuna inu, mzimayi uyuyu akufuna nthawi yanu. Mzimayi uyuyu, mubwere, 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 munchimwitsa mwana wa mwini. Kuli njoka. Kuli njoka zochemerera chipatso, kuli njoka, kuli njoka zochemerera chinthu choletsedwa, kuli njoka, kuli njoka. Ndinapano azimayi ambiri adya zosanena kudya. Kutalikirana, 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 ndikuti kutalikirana nkoipa. Kutalikirana, adali ekha ekha Hava, njoka ndi Hava phaphapha munda. Chinjoka chidayamba kunena. Believer, chinjoka chimanena, chinjoka chimanena, chinjoka chimachemerera, chinjoka chimanena, chinjoka chimapembe kupembedzera nka chonde, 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 sitigwidwa, chonde, chonde, ndine katakwe, sizimveka, chonde, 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 ndikuthandiza, chonde. Chinjoka, ababa, ayi, ayitaneni akazanu. Ndikulankhula ndi wina, ayitaneni akazanu. Ngati kubwerako dziukanika, mapasipoti achipa pano ni 50,000, olo dziutenga nthawi ina ijatika ndi 100 120 ya msangamsanga ija. Bwerani, apangisireni passport, anyamuke abwere. Kamukukhala kanyumba kakang'ono, mudzagona bedi lomwelo. Kakasalale nkakang'ono, mudzakhala limodzi komweko. Koma izizi zolekanazi, wina ku Mozambique, wina ku South Africa, wina ku Malawi, wina ku UK, wina ku America, wina ku Malawi, izizi, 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 ndimati ndinene pano, ena ena ndinena pano, ndekuti nanchesijadya kale, adya kale chifukwa chakutalikirana. Kutalikiranaku kuli ndi ngozi. Ndikudziwa muvi upweteka. Madala, ndikunena ndinu bambo Chimwala, ayitaneni akazanu, mudzibwerako ku holiday. Ino amene mumati mchaka mchaka kubwera, Mbuye kudalitseni. Ino amene mumati akasanga tabwerani, akabwera akasanu kosapitani kenako pachaka nkumayenerana, Ambuye akudalitseni. Ndinu mzibambo oganiza, mzibambo odziwa chochita, mzibambo oyandikira akazanu kuti njoka isarani, isapusise. Koma paledza zibambo dzina dzombwambwana zidapita ku South Africa kalekale 1992, mpaka napano sakubwera. Mkazi adikirira, mkazi ayang'anira, mkazi ayembekeza, kuyang'ana kunjira kulizi, foni adasiya kuimba. Mufuna mwana wa mwini adani? Njoka imanamiza. Mwina nkuteka njoka yampusisa mzibambo. Ena apezana ndi Mzimbabwe, South Africa komweko, mwiwala mkazi wake kumalawi. Kutalikirana, kutalikirana. Wina apezana ndi wa Mozambique, mzimayi wa ku Malawi adasiya mamuna kuno. Komweko komweko njoka yampusisa. Chikondi cha akazake chidatha. Kuli ana, ana ku sukulu sakupita. Ana anu, ana anu, ana anu mudasiya. Wina ali standard 4, adakhoza mayeso bwino kwambiri, pano mwana ku sukulu sakupita. Akadati mulipo madala, mwana wanu bwenzi pano ali ku koleji, mwana wanu bwenzi pano atayamba ntchito. Koma ndinena pano, mwana wanu school fees, form 2 fees yasowa. Njoka yakunamizani. Muli ndi nkhoza mnyumba, njoka yakunamizani. Ndinu wakumpoto, mwakumana ndi mkazi wachisena, mwapusisika, mwayiwala na msuzi wanu wakudedza. Njoka yakupusisani. Ana anu sakuphunzira, ana anu akuoneka ngati amasiye, muvi wachiponyeponye. Tayandikirani na phiri wanu, muyandikireni na jere wanu, muyandikireni banda wanu, yandikiranani, muyendere limodzi kuti njoka isowe chonena, njoka isowe chonena, njoka isowe chonena. And mukapuseme kuyamba kumaloto kukuzunza ndi mafeelings. Njoka imene maloto kumangolota akazi achizungu oyera kwambiri, okuda mokongola, baya ndi paumalota kumaloto kugonana nawo. Kena kudzaona nkhope yomwe yakuyandikira kuchoka kuntchito: "Muli bwanji? Muli amba kukuchemerera baya ndi baya, chifukwa choti winayo palibe, palibe winayo, uli wekha wekha. Njoka imakupusisa. Ndikunena ndi angati akundivomereza, abusa, muvi wabaya? Ena mwapita 2 years yeniyeni, mwagwa kale. Ena simudamalize 5 years, zasokonekera. Ndi azimayi angati akundivomereza, abusa, amunanga, amunanga adatchona, zotsatira zake amunanga njoka idapusisa, komanso ine ikundipusisa kumudzi kuno. Haleluya! Ndimafuna ndikulimbikitseni, yandikiranani, muyandikirane, bwerani. Ngati magobo avuta, sidzikuyenda, bwerani mudzalime, bwerani mudzalime, ife tikukhala kuno. Ngati konko kwakoma, muitaneni mkazi wanu abwere kumeneko, mudzakhale limodzi, mudzakhale limodzi, kuti zimene Mulungu adaletsa kuti musapange, musamapange, zimene Mulungu adaletsa kuti musachite, musachite. Chifukwa chakutalikirana, zibambo ambiri adambwambwana kutalikirana ndi akazi ena tu. Tsiku imodzi yeniyeni kungusiya mkazi kunyumba kupita ku ofesi, kungotalikirana ndi mkazi, kachimwa ku ofesi komweko. Kutalikirana, ndikunena ndi angati amene muvi wabaya? Kutalikirana, kutalikirana. Ndinene poyera pano, atakhala amuna anu alipompo, wina sangakufunsireni. Atakhala akazi anu alipompo, wina sangakufunsireni. Adzaoneka pa inu abwino kwambiri, osakufunsirani. Amene adzamuopeni mkazi wanu kapena mamuna wanu, koma mukadzakhala nokha mudzamva. Zabwino zimadyedwa mpumbwa, amanena choncho kuti akukope. Mudzamva chimanga chimalola opanda mano. Mayi uyuyu mamuna ake samuyenera, mayi uyuyu, mayi uyuyu ndimadabwa naye, mayi uyuyu akusweka amuna onga ife amagalimoto, mayi uyu ukusweka kugula galimoto yako yako kumayenda pa wina. Ndikunena pa njoka idamusa choncho kuti chimamuna amene unachocho sudzakwera galimoto, nditakhala ndikadakugulira Ranger yako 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 yako, galimoto yopita nayo kunsika, yopita nayo kuntchito, koma mamuna amene unkakamira uja, amene uja mudzafera pakapalasa. Njoka imanena choncho, and mawu yawo amatuluka kakhala kuti mamuna osaukayo palibe. Ndilize khwerere, tayandikiranani kuti mutseke pakamwa pa njoka, muyandikirane kuti njoka isamanene, muyandikirane kuti njoka isaname, ndi cholinga chakuti Jehova apitirizebe kugwirisani ntchito munthu umeneyo. Mawa mundilondole. Yandikiranani, pangani process yoti muyandikirane, koma mukuomisa mtima, njoka ikupusisani. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanuyo ali kutali kwambiri ndi Mulungu, mulole kuti akuyandikireni kuti njoka isampusise. Wina ndi uyo atalikana kwambiri ndi mkazi wake ndi mamuna wake. Jehova, ndikupemphera mwalole kuti ayandikirane kuti njoka isanamise. Chichitika chimenechi, Ambuye, mwansanga kwambiri. Mzimayi atopa, mzibamboso ja atopa. Pangani pulani ina iliyonse, kandi transport ipezeke kuti banja iyi, Jehova, ndi banja lomanga. Njerekeza kuchita mapulani ochuluka kuti ayiwononge. Pemphero langa mdzina la Yesu, mwayandikitse kuti muwiri wawo alemekezedwe kumwamba, alere ana awo, kuti njoka isapeze mpata. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.